machel aibu nungsibiba aigi ibung dada ke bohanbam amadi ibungga loinariba singjamai 360 na ningol chakobogi khudol thaplaba Australia shida thabirati ayam harai pukning shu yam nungsi tamhauraba aigi manipur gi ibung ipwa singdashu aina ningol chakobogi yaipa paujel pijari mayam punamak yaipa batoidiyo happy ningol chakoba singjamai 360 na ningol shingi contest ki dama aigi ishei na theme song oibibagi shu yam nungai thagatchari singjamai 360 Tamjaba Leikai ningot mayam pulingai nung shiraki lai sharingai punchida ingau ngau nang irang lang jaba Leikai ningot mayam pulingai majoy takre ai khoi khoding ma phang na kre punchi lambe una khidre hang na khidre karam leli nung ma phado lambi lama khanda ngata na ngai jabashi mangai pulleni khanda ningul chako bada ipam lamdam da ipam lamdam da ipam lamdam da ningol chako ba ningol chako ba ningol chako ba
Shu